KSA long live! Karbi Lo Charli Asong chete pading nang ma? Dothulang li. Inglongpho kechengsi klirdap kapaklang cheng first edition aklirdap henlo. First edition along ketokdun cheng Miss Albilan Terangpi. Seltelnin aningkan laso katalon along ingdeng phokep kechoklo, Seltelnin kechok. Lapen ke nithom asai angdeng do latum. Nithom asai angdeng pen ke pini ke nini lo, kecheng atum penlo. Pini ke nini. Laso asai angdeng along abarim atum aphan Karbi Lo Kacharli Asong keklem abarim, neli methang tame dak Karbi Lo Kacharli Asong along tiripi along adodunlo, lapen ke sub central along ta maiphu manlo, lapen neli along nangklemdun rapet Omor Sing Tisso kehai tame tiripi along maiphu lo. Lason thakthak si nelitum Team Karbi Anglong along tame penan Karbi Lo Kacharli Asong along keklemtang abarim tiripi atum along do. Lasi pini laso neliphan aluhi sarpo hisap pen nangkehang abarim Karbi Lo Kacharli Asong along keklemdun atum aphan karcho, laso karcho amei along nangchohang apot neli Karbi Lo Kacharli Asong atum aphan ning aklong pen chorolo. Lapen ke nanglitum media ahoi pen neli Karbi Lo Kacharli Asong atum aphan choningri pen isivet dono Karbi Lo Kacharli Asong. Isivet do pensi Karbi atum aphan khei ingthurpon nangpo, longri longpat peklarpon nangpo. Alo pulote isivet do chingrumlo pulote joka political party atum tame, joka asong atum tame Karbi Lo Kacharli Asong atum aphan ke, latum aphan ke hi, mane latum aphan ke hili ta haihelo, lapen ke alangtum isi kaphere dopo. Lasi neli choningri ke batai batai lo, je Karbi Lo Kacharli Asong atum isivet non ke ruphli asonsi ilitum theklong, Karbi Lo Kacharli Asong ke joka chinilo. Lasi phli pen isivet kachingrumji aphansi neli pini laso neliphan nangkehang amei along tame neli dak rat athengno pensi neli choningrilo, isivet kedoji aphansi. Sir, la arutin sitame ning kehang isivet kedo aphan ke alangtum ning ke chepaklang ver, lasi konat kechokche pensi latum isivet kechokche abang ke alangtum lo, lake kachari atum lo. Non nelitum Karbi Anglong Autonomous Council isi alam nelitum Team Karbi Anglong, nelitum ke isivet si do, lason thakthak si la Karbi Lo Kacharli Asong atum tame tiripi atum chingvai nangpo, chepha nangpo, isivet kedo si kemeji pu abang ke. Alangtum jongsi chingvai chingsai pen jongsi krungsai amei dolo pulote laso kachingri rere ji thangnat ta ave. Aning ta hang nangji, monit ning hang nangji mati, jara kam klem ta. Ning hanghe de chunche ta, lasi aning hanglo pulote chunpo.